Puila no nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk norokno jotono no lamsogo. Tamni hinkhe tini ang omo hai jaga phai sokphaikha je Noyon Sodor Para o kami o. Obo kha khai Bisramganj bai bo bisi chaliya na. Tini o jaga chwng sawi mankha je kaijakmani khoroksa takhuk 3 mas hai suku. 3 mas hai hinkhe bini yago rang puisa kwrwi. Nok nukhungo tongwi tini kunu income kwrwi. Income khainani bagwi tini bihik nakha, thikno kaijagwi, kaijakmani pore songsar family khakha. Tini o rang kwrwini bagwi bo khoksa khuksa da ajiwi tini bihik bwsano charwi mano hwnwi tini bo baira o thangmani. Baira wngkha Kerala o. Kerala haste o thangwi bo samung khaiwi kisa misa da rang ajiwi da tini bini nokni bini ma babu songno kisa misa da rohorwi manjano hwnwi thangmani. Tini tamo wngkha, tini twi salo bo bini aro thangwi matro 5 din, 10 din hai se bo tini Kerala haste o tongwi sio. Tongwi mani pore no bini chwng khanai mankha bini ma babu song khuktwi jaundice gwnang hwnwi sai mankha. Hinkhe ruk manjagwi bini tini nogo phaiwi ar nogo bo tubukha, bono nogo tubui koyek din bono doctor nairwmani pore no miya twini salo hwnkhe no bini langma chowi thangkha, o swngcharno yakarwi thangkha. Belai kheno uanama mising chajak khapangni takhuk tei bukhuk song. Tamoni bagwi tini bo je rang puisa khaina hwnwi se baira thangmani, tini mas kaisa se kasukliya. Ar borok kaijakma bo 3 mas se wngya kho, hwnkhe se bo bahai khe tini langma chowi thangwi mankha. Tini bo bini bihik bwsa bai khe tini family o kaham kwrwng khe tongwi thangnani hwnwi uansugwi tongmani wngna. Ba rang puisa khaui tini baira o thangwi rang puisa rok kisa misa da rohorwi manjaro hwnwi thangmani, tini bo kwthang se phirok liya. Tini twi salo bini langma choi thangkha. Phadi hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng borokni nok nukhungni borok bai chwng kok sawi nailainai. Phadi hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng je miya thwinaini bini ma bai kok sawi nailainai. Bini ma bai kok samani bisingtwi chwng teibo swrai swrai khailainai je bo tamo khe thwikha, bahai khe langma chokha. Abono chwng kaham khe bini buma buphani khuktwi chwng sawi malainai. Acha, kaike, je tini nini sajla to langma choi thangkha hwnwi khna. Je baira o thangwi 10 din hai se tongwi sio. Hinkhe no taisa nogo phaiwi bono sak hamya norok khnaui bono naharmani bisingtwi doctor rok nairwui tini miya twi salo bini langma choi thangkha hwnmani abo bo tamo tamo khe mo hai wngkha? Abo bo tamo khe jamba hai wngkha sai manliya, lumo hwnwi nai doctor o twlangkha. Doctor twlangwi nai aro der din tongwi nai, "Ama, no nogo twi sidi, ang tongwi manglakha, ang aro saline rwkhe teibo thwinai," hinwi. "Babu, twlangano." "Ha, nono thwina tubuya bwla, teisa sori rak rwi twlangano," hinwi. Ama tongma glak. Mane abo khe doctor o twlangmani o dosa? Doctor o twlangmani. Mane bo baira o thangmani hinkhe tamoni bagwi thangmani? A baira thangmani khe ama, o boile rang rok tangwi rang aji phung khe ba. Ang aini samung tangwi nai. O tamjani o aphede kainwi phung. Ama ang rang pathok horano. Bisi ama ang pako bosok kaisa tong phainai. Ang tongya bisi kwtwk. Gaini phaiwi bok rok painai ama kwrwi ba. Nwngno rang rohor rohoi tongani hinwi sao. Aswk da tong khe babu, nwngno samung tang de mano ba? Nogo se samung tang maya. Nwng tongwi de mano ba? Ama ang bisi tong maya khe ba, 5 mas ba tong phainai. Khe ba aswk ko, omo rok paidorop phang khai phainai hinwi hino. Hwnkhe ang hwnkha, do khainai hwnkhe ba, khai phai. Bisi kwtwk tong maya khe ba, hinwi. Mana khai lai khe chwng bono, nwng tong maya khe phaidi. Bisi kwtai mas kaisa mas kainwi pha tangwi phaidi, nwng tongwi maya ba, hinwi hino. Hwnkhe ang pore thangwi nai bisi se twkya kho. Ama, ang nwngno khatangmani, maisa khe khatango, maisa khe khatango. Ama, ang phaisinai. Nwng thangma se swkang se nwng samung se ma tangya khona. Nwng bahai khe nogo phainai ba, nini rang puisa de tong ba nogo phainai ni. Ama, nwng musuk phalphani rang rohordi, hinwi hino. Babu, tongma jela musuk masa susu. Oh, ama ang le luma bari mani. Hwnkhe no ano kwthwi de mana musuk no. Oh, babu, hai rok khe ta sajadi, musuk phalphani je tongma kwrwi rohoran phai. Tobo nogo kiphil phai phidi, hinwi solo gari boina nawi bupha rohorjak kha ta rang dawi, babu phai sidi. Nini haya se rogi se bari tong kho ba phai sidi rok. Hwnkhe no phai tongo hwno ama. Tere no bo mai bo cha maya, mai bo toboya lumani. Ang twi bumang se kon mote khe phai hinwi sa horo. Kodo kon mote khe ba sok pai jadi nogo, hwnkhe nogo phai kha. Ama, ani bo man bari. To babu, khwna khe doctor twlang gano hwnwi de. Hospital tangno twlang laijak kha ta Bisramganj o boti khlai rikha. Salsa tongkha tangno hwnkhe ama, ani sori ayuk muyung ang tongma glak kha, nang nogo twi sidi hinwi hino. Do salni jotoi phano tonglaiya nwng, nini sori rok kisa rak rwi twlang gano. Nwng lai phaima lojak hai nini deher thwi rok kwrwi kha hinwi hino. Ang tongma glak kha, mano twi sidi hinwi. Hwnkhe twi phaikha ta suti nogo. Hwnkhe nwng lumani haya nogo bo hopong sal bai hor bai kwpak kha, norom chakha hwnkhe. Nini dehero ba nwng doctor se twlang phaijak ba tamo wngkha? O doctor ni tubui bono nogo tubui phaikha. Hwnkhe abo doctor ni nogo, hospital ni nogo tubumani hinkhe aphuru bo bini sori bahai aphuru kaham da? Sori khe kotamo haino thangwi himwi mano, twma khe dehero kulum kasai phaikhe kwpao. Laswngo haba hai tongkha ta, hwnkhe no tobo himwi rok hai tolo tolo himwi tongmano. Hwnkhe nini omo jaundice rok de wngkha, jaundice phuta rok phano rwrwi naiya hinwi. Ayang Koliram bwkhak rwrwi naikha ta a jaundice phuta. Hwnkhe no boni sori tei bario, tei bario. Himwi maya wngjago, sori pailiya hwnkhe ba. Hwnkhe Tepaini hospital o doctor kaham tongo ba, ayang pha twlangwi nairwi naiphirano, boni dehero tamo rog tong, aile chikitsa rok khaibo, hai khaibo hwnkhe ba twlangjakha ta, ayang twlangwi nai. Aro uko nairwkha, ayang baire o doctor aka aswk wngla private doctor hai khe, hwnkhe arogo nairwi de mano hinwi nairwkha. O tam tam ni suti porikha rok ako thwi porikha rok khaikha, report maya hwnwi adino boti khaibiliya, nogo twi phaiphikha, saline thaisa rwui twi phaikha ta. Hwnkhe thwi porikha khaimani a report maya ko hwnkhe tainino phaidi hinwi sao. Thanglaikha, thangwi nai nailaikha, hwnkhe chwng le rang puisa rok bo kwrwi ba, oro boti rok tongkhe le rang puisa nangano hinwi hwnkhe. Dok rang puisa baikhe baikha, tuk tak khe pa ma swbani bwsa hana si kok boti khlai laikha. Hwnkhe saline rok rwkha, ako rwkha, aphuru le wngya, kusu phano. Saline rwmani pore tamo? O lum doctor no sakha sa, chini sori ko, chini le rogi kulum sariya khu, luma bario. Hwnkhe tamo khlai lainai, rwnai lumani hwno do, rwi rwphaikha. Doctor saline chikon thaisa thepai phaikha, thainwi hwnkhe thainwi rwphaimani no saline soktini thaisa rwkha, hwnkhe tei kaisa khe sutwi kisa kisa sutwi, sutwi kwbang sutwi na hinwi abo thaisa rwkha bo. Chwng ma siya ba, bono sao doctor no sutwi kwbang phainani hinwi sao, hwnkhe lumani thaisa, hwnkhe a lumani khe last o rwo do, soktini bai abo wngkha khe swkang rwo, hwnkhe gada oko a last o boni rwo a lumani, hwnkhe ba lumani paitwi paitwi hwnkhe ama bono sori hoichoi hoipoi wngphu, de bis kabai phu ko, ama o saline sokok sidi, ang tongwi ma glak kha hinwi. Ha jema tangwi tongkha, kosong khe ang hwnkha buphano ta, doctor no kisa thangwi saigadi, boni sori ayuk muyung japhu o saline rwmani, omo bai bo sak se gothokya na, kisa sokok rwphaidi hinwi saigadi hinwi hwnkha. Hwnkhe bupha hwno tei kisa ni bagwi soijak se babu, nini sori haya ba sokti kwrwi se hai wngna hinwi hwno. Hwnkhe do akon hwnkhe paikha, paikha hwnkhe swrapsa tongkheno lengwi paijak kha tani bwsa. Ha yang hoichoi bota khe lengwi paikha. Lengmani pore khe tamo kha? Ha lengkha hwnkhe ang doctor o thangwi saikha. O nurse rokno ta, ani bwsa se lengwi paikha, tamo khainai. Hwnkhe bo sao, doctor kotor phaikha thwng hwnkhe borok nai thang paikha. Hwnkhe borok nugwi thangkha, hwnkhe doctor kotorno phone khaikha na hwno. Hwnkhe phone khaikha hwnkhe ang swngwi phikha, phaiya kho da. A rogi le lengwi thangkha pota pota wngwi tamo khainai, naiphaigadi. Hwnkhe borok doctor kotor phaigra thwng, borok phai naiphaiyanw hinwi sao. Naisingmang, naisingmang khe swrapsa hwnkhe phaikha doctor kotor. Phainai naiwi akoi thang paikha. Hwnkhe bo bo tam tam hinwi sakha, saimanya abo le, hwnkhe ang sakha, doctor sa, madam ano suti phano rohor sidi, ang nogo pha thang se wano. Mane nini sajla sakha ta na? Ang se sao, o doctor no sakha ta, sa, ano suti rohor sidi. Ang nogo phano twlang se na, ani rogi le oro tongwi se hanliya, tei se lengo, tok tok se wngo. Ani se rogi le lengwi se thangkha hwnkhe ba. Hwnkhe bo le nai simi se thango, hwnkhe tamjani khlai abo le ang bo sai manliya ba, ani bwskango apon kwrwi wngwi no suti rohor sidi hinwi ang sankha ta. Hwnkhe borok suti rohorna soya. Tak taina suti rohornai. Nini borok se hamya kho, taina suti rohornai hino. Hwnkhe ang kha, ani borok le o saline rwma se lengwi thango, hwnkhe ang bahai khe oro tongsina ba, ano suti ri rohor sidi, ang nogo thang sinai. Ang rang puisa kwrwi thang nainani, ang nogo je mamani ochai rok phano nai siwano hinwi sakhe borok rohorna soya. Hwnkhe tei masa Tiprasa bo sao ano, norok hakhe sama sai nok kwrwi borok ba. Ang Agartala twlangnai hinwi sawi nai, nogo twlang sidi. Abo bo hospital o norok twlangmani? Ai Tepanya o. Tepanya abo bini side o? Tepanya abo tam, abo lang bo saimanya, aswk bo sijakya ba. Hwnkhe bono haini saka hwnkhe nang kotorno saka ta. Sir, ang ayang ani gari tongo, ani gari bai twlang sinai. Ano rohor si tobo suti. Ani bwsano haikhe aro nai tongmanliya ang. Ani bwsa se lengwi thangkhe ang bahai khe nai tongna ba. Twlang di hinwi bo suti swi rwkha ta. Saline akorok obo rwi rwkha hwnkhe no chwng twi phailaikha nogo. Nogo tubuwi nai. Tamo khainai ba kwrwi borok ba. Nogo tubui tong phailaikha, akong laikha. Hwnkhe o haini tei bario, tei bario, hwnkhe ba swtwi maya bohok thom thom kha hwnkhe tamo khlai lainai ba. Hwnkhe thani swtwi wash phano khlai, swtwi ni wash khai pha twi phailainai nogo hinwi bwswkango busa dino khe GB twlang laijak kha ta. GB twlang kha hwnkhe no wash khlai khe, wash khlai bai akong bai hinwi. Hi wash hinba khlai twlang laiya no, bola aro suchi rwi lengma ba, obo hai de wngjago nani, rwlai liya hinwi khe doctor hwno. Norok omo hai khaina boti ya khe ba tei hinwi rogi tubu ba hinwi hino. Hwnkhe sa, silo omo hai saline rwkhe se leng se tabo hwnkhe tabuk se sori norom siko ba. Twde lengjaknani abo kiri nangno ma sajajao hinwi ang hwnkha ta, doctor rokno ta. Hwnkhe doctor hwno. Hwnkhe ba nok tang aswk boni dehero jaundice bo gwnang ba, ani rong kisa omo hai ko, omo hai phunugwi phunukha bongno. Sar ko omo hai saline si bono aro rwui nai. Omo hai khe lengmani, ang khe bono rwna muchung liya. Ta rw sidi sa, nwng se rwna khe soktin saline simi rwi rohor sidi, omono ta rw sidi. Hwnkhe omo rwna se nangnai hino nok tamo si, hai hino do doctor. Hwnkhe ba chwng le sijaya no, chwng siya, chwng bo saimanya. Tama khe chwng aro rwui lengma nungma ba, ta rwdi hinwi mana ma khaio, aswk si ma sao. Hinwi hino, hwnkhe doctor hino. Hwnkhe nirok no borokno rwdi hinwi a doctor rwna soiliya ta saline. A doctor khe je chini borok da na wansa? Abo chini borok ma Tiprasa ta. Hwnkhe wansa bo tongo, Tiprasa bo tongo. Hwnkhe chini borokno saka ta ang hai hinwi rwya. Hwnkhe no rwya hinwi doctor thang paikha. Saline suchi rwliya hinwi ta. Hinwi se thango, tang khailainai. Hwnkhe rwya khe ba rwya, tang khainai ba. Rwkhe ba beng beng de wnglango nani. Rwya khe ba rwya phano chao. Hinwi khe bupha bai tamni salaikha, abo ang saimanliya, ani ang se yang bwsano bo nai tongo ba. Hwnkhe ulo rwi rwphai phikha saline. Saline bai, hwnkhe o bukhugo oxygen wng abo rwi phaijak hwnkhe ba. Swrapsa tongkhe no a saline rwjak ang odek paikha hwnkhe ba. Khwktwi phena phena phainai bukhuk twi, bukung twi phaibaikha. Hwnkhe ang sano thang saikha, o sa, ani rogi bariwi nai, bukung twi bukhuk twi phai tongma khe tam khainai, phainai phaidi o sa. Hinwi thang saikha, hwnkhe hui rwdi hino. Hwnkhe ang se abo sogogo hui rwbaijakha. Lengwi se thangkha, hwnkhe tam khainai. Abo buphuru ni koidin kha? Abo twlang drop. Bwswkango bisandi no horo twlang drop. Hwnkhe sa, omo lang haikhe chale, twlangya. Ei, sogok rwbai sidi. Ang logi nang twlang ba thang sinai. Omo mane hospital o tonliya, nakhe nogo ton sinai. Phai pi sinai. Hakhe rwkhe se lengo hwnkhe ba. Bo wng bai se sago thokya bo. Saline rwkhe se hai wngo. Rwya twlang ba thanglai se wano lengwi se tongkha. Hinwi ang hwnkha ta buphano twi sini khe doctor rok hwno. Nang isa, nang twlang khe ba twlang ba thang. Hinwi hino hwnkhe ba. Hindi twlang thanglaiya no hinwi hino. Hwnkhe tei waisa doctor nugwi sakha. Nono ta ko patka to soro nai da hinwi swngo. Abo hakma nasa rwnani, hakma sosai maya wng tongkha hinwi hino. A hakma sosa kha hwnkhe nang borok hakma nasai phaikhe thangwi ba mano hai hino. Lengwi phaimani hai hinwi hino. Hwnkhe ba. Da kong sa kaham, hamwi phaikhe se kaham. Bahai khlaima chalaina do, hwnkhe ba. Hwnkhe ang khe boni lengjak nugwi rwna muchungliya. Hwnkhe tabuk buphano hwnkha ta, do akong, kaham chwla, hakma nasai phaima khe ba, rwi naikhe ta, bahai wngno, hinwi hino khe ba. O hangmano se maya wngwi de, lai de thanani, thwi de thanani. Tongma se bwsa masa ba, nogo phano naisik bwthar lai se bo. Rwya hinwi nai hwnlai khe bihik rok bo hwnkha. Ama pait kotorma rok sorai le bo kok bo salang manglak. O bo tongla manglak ama rwya rwya hinwi hwnjak kha. Hwnkhe buphang hwno, o thangnai se hinwi se bo doctor o sai tong ba, rwi nai lai ya. Rwi rw kheno bo kono khusu pata kwrwi kha, haino ang ani bwsano mimi himwi, mimi himwi kabwi tongjak babu. Aphuru no bini langma chokha hai da? Thwk, thwk hama simi tongjak kha ta. Hwnkhe ang kok sai manliya? Sai manliya, kok rok sai manliya. Bukhugo se pait kotorma sorojak. Bo tang khe kok sasina ba. Kamung, kamung khe ta tolo doctor thwi. Hinwi sakha ang doctor no thwi painai hinkha ta sa nono bo ang sajak bwla. Omo hai bithi ta rwdi. Bo omo hai rwkhe leng lengwi paio hinwi sama se doctor hwno. Chwngno dus ta rwdi, chwng rwya hinwi hino, chwng de khlai ba hinwi. Hinkhe nongno aswk borok phano ang mana khlaijak bwla sa. Bo omo hai saline lumani doctor ta. Hinkhe ang nono aphuru mana khaijak bwla, bo o lumani saline mankhe se bo leng lengwi paio hinwi nai. Boni dehero obo tongna, jaundice tongna hinwi ang hwnkha ta. Hwnkhe nwng jaundice tong kwrwi tong, abono chwng siya hinwi hino doctor rok. Mane nini je uansukmani hinkhe oro doctor rokni bo kisa chaya tongo, a kok da? Chaya wngma le kok ya do, ang khe o lumani no ta rwdi hai khobor ta. O, mane bo injection rwkha kheno bo lumui phaiba hai da? O lumani kwrwi de ba se obo. Ta kwmsoko saline ta. Chwngba lungkha khe bo doctor thangkhe saline khe hamwi the dibo lumani saline. Hwnkhe ba aba saline no bono theba ta. Hwnkhe bo khe boni sori bai bo gothokya ta saline. Hwnkhe ang doctor no kha ta sa, bo le ko jaundice rok tongkhe bo mohai lumani no rwkhe borok bachiya, oko tei sori bario hinwi sabaima ba. Hwnkhe ang doctor no sakha ta, bo le dehero jaundice rok hinwi tongma ba sar tei da bari nani, o lumani rok no rwui nai hinwi sakha ta, ta rwsidi bono. No rwna khe soktini pha rwdi, tomono ta rwdi hinmani. Rwna nangnai hinwi hino borok khe, luwi tongo bo tang nai, hwnkhe bo tang khe luma hanai hai hinwi. Khe bono jaundice rok bo tongo akong ba, luma da bari no hinwi ta rwdi hinma kok se ang haini sakha ta ang. Khe bono dehero kulum tongo hinwi hino borok. Hwnkhe bo do paithak kok sajari bo langma chomani khe buphuru chokha, koi din pore? Langma da? Langma chomani khe wngkha no nokha 5-6 din wngkha, haya khe twi tongmani ta, yang waisa, yang waisa, yang waisa. Mane bono sak hamya twi tongmani ta. Hwnkhe bo jephuru o swngcharni yakarwi thangmani hinkhe buphuru? Aphuru wngkha khe horni aichuk wngkha, aisa aikha. Mane horni aichugo bini langma chokha. Aichuk wngkha ta. Bo thwiya swkang kono kok thaisa thuiso saija kalang thangmani. Kotorma thebajak bo tangkhe sasinai. Abo nogo da? Nogo da bini langma cho na doctor no? GB o si. GB o a telong mandi no aichugo thwikha ta hwnkhe. Aichugo thwikha hwnkhe no. Buko se pait kotorma sojak bo tangkhe kok sasina ba. Mokol simi kisa phili phili wngwi nai kabwi thwijak kha ta. Kok se sai manliya. Hindi si suji hwnkhe kirijago bo. Oro phano suji chikon sa khe ri khaklobwi mokol tai phiyokya khe tongo. Ani bukhuk kotorma sorojak rok bo tai nairok si ba, mokol phirok jak liya ta. Hai mok kisa kisa phiyogwi nai nai kabwi thwijak kha. Mokol muktwi soromo. Bini bihikno bo je kono thaisa phano kok saragwi manliya. Eno bo sarwk maya. Gana no achukjak chwng bihikno yak mihigwi. Yak mihin rwkha kisa. O kwthang obo phuru. Yak kisa, bini yak mochomwi mihimwi thangjak. Kaisa bo kok sari manliya. Bini mung tamo? Somorjit. Ha? Somorjit. Somorjit Debbarma. Debbarma. Hwnkhe bo je omo hai swngchar khamani hwnkhe chwng nini khuk twi khana kha kaikhe 3 mas siko. Ba 3 mas kasukya kho. Hwnkhe 3 mas kasukya kho, hwnkhe no bo baira thangkha. Bo baira thangwi aro bo 10-15 din tongkha se bini, tabuk je sak hamya wngwi bo Tripura taisa haino hai kiphilnani nangkha, samung se khlai ma bwliya. Hwnkhe bo tabuk obo hai khe je bini bo uansukmani tongna je rang puisa khaui baira o thangwi nokni buma buphano rang chaloknani ba nok nukhungo tabuk bobo swngchar khaka ba bini bo uansukmani onek no tongna. Tini bini bihik bwsano kaham kwrwng khe buini hai kheno tongnani bobo muchungmani tongwi no to thango. Hwnkhe nwng oboni twiwi je tamo sana muchung je bo omo hai khe tini bo to swngcharno yakarwi kwlangwi no thangkha. Tamo khainai bo, bo yakarwi se kwlangkha hwnkhe ba. Nini chwrai koi jona? Ang mangnwi se. Bo chwla masa susu se, bwrwi masa chwla masa. Bo da okora bo na? Bo okora. Bo okora. Tei masa hwnkhe? Bwrwi tongo. Phaikhe kakjak jamai ama ang rang rohorano hinwi khatung khaja wngjajao ama hinwi. Tei bo thang phuru bo doctor thana muchung jakya bo kirio hinwi. Buji rwjaknai kirijago ta. Buji rwna kirijago. Hwnkhe je bo bairani phaimani, bo bini bihik bai ba nogo kaham khe sama tongliya na? Bisi ma tongya kho bo nogo bo. Rang poisa ajinani hinwi thangjajak. Acha, bo nogo tongphuru aike rogo bini tongmung chamung bahai bo je nisa rok khaimani ba buibai kok banglaijak, para o kono hamya chaya mo hai rok kono buibai mwkhang khorang samo. Kwrwi bo naiya, abo hai nisa pisa rok bo kwrwi naiya bo. Chwng mai kasa se nungya, chwng rok bo nungya. Acha, bini boyos bwswk? Boni boyos bwswk omo 20 bosor. 20 bosor. Nini swngma swngmung bwla? Nini swngmung ma swngmung bwla? Nini mung? Lokhirani Debbarma. Ha? Lokhirani. Lokhirani Debbarma. Nwng bini buma na? Phadi hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song chwng bini bumani khuktwi to khanai mankha. Hwnkhe chwng bini parani ba bini babuni bukhuktwi tamo sa chwng saui malaina swrai swrai. Phadi. Do phadi hwnkhe chwng bini buma bai to kok salaikha. Hwnkhe chwng tabuk bini babu bai kok saui nailainai je bini sajlani wngwi. Acha kaka, bo to chwng to nini sajlano thwikha to hinwi chwng je bini bumani khuktwi khanai mankha. Hwnkhe bo puila o bahai bahai tongmani agi kaham tong, kaham kwrwng tongphuru ta? Agi khe kaham no tongo, hwnkhe rang puisa kwrwi ba, bo tamo khaina bo, abo bai tei ayang thanai sao kereng rok hwnkhe ang sakha bo, babu hachal lama thangwi nai wngwlak, ulo nwng kha thangkha hwnkhe nogo phai manglak, hwnkhe rang puisa ni ba bepar ba babu thanai hwno. Hwnkhe ba dena phena tongo, kaisa mas balukya kho, tin mas se kho, buino dena phena nainai kaimani. Hwnkhe ba thangwi sogwi rok 5 din nangkha bo, wngma nokha salnwi hwnkhe phone khaikha babu ano naphaisidi, ang thangwi maliya no. Hwnkhe ang kha, haikhe ano saruk. Kwbang ang bai bupha tongo, bai mangno, rok buino rok solok naui nai, bo dai rohorkha, hwnkhe dai rohorwi nai je twlangnai no, nwng tonwi phaisidi, hinwi hwnkhe bo phaikhe, tonwi phaikhe, tonwi phaikhe, tolo khe phainai, o dino hwnkhe phone khlai, babu, ano Bisramganj jora na phaidi, hwnkhe nwng phaina mano, hwnkhe phai mano. Hwnkhe ba phadi, hwnkhe nogo phone khlaimani nogo sok paikha, hwnkhe ang phaikha nogo phainai, nogo hwnkhe ba 10-12 din mai se ang khe ba ramwi thangkha da, hwnkhe taino o Bisramganj hospital o bwtwi khlaikha ang, phainai ang. Salsa der din tongkha, tongnai nogo thanai babu. Hwnkhe ba, hwnkhe ba lumani ba bwtwi khlai rikha. Hwnkhe thai hwnkhe suti nai twi phaikha. Nogo thang hwnkhe yang, hwnkhe himwi tongwi guri kaham khe tongkha. Hwnkhe ba tei kisa lum kok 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 hwnkhe. Mane bo bairani nogo phaiwi motamuti kaham kheno susto kheno beraino tongkha haikhe. Ang tongo, berai tongo, himwi tongo. Nok, nok rogo. Mane abo koi din rok bo omo hai khe tongkha? Abo da nogo phaiwi nai samung tongwi tongkha. Hwnkhe ba ahai lum phirok, lum phirok. Hwnkhe ba moto jonti rok manjak. Bon sak to sak, sak ba kisa sawa saba. Sak sak ba. Aswk rong su man thuya bwle jonti rok ba. No jonti sing phuta kaya. Koliramo. Koliramo phuta rwui nai. Hwnkhe ba, ulo hwnkhe ang bo nogo buma swlai thana hwnkhe ba, ulo hwnkhe phone khai susto pao hwnkhe ba, hwnkhe ba, ang tei apni nogo twlangnai hwnkhe ang to rang puisa kwrwi tabuk twlang manya, hwnkhe ba, bebosta wnglaiya no, haino hwnkhe ba, ayang ni kaka songo. Hai khe chwraino khiklai lab kwrwi, abo twlang thangkha, twlang thangnai. Hwnkhe o kaka nini twlangnai khe twlangnai, rang bo puisa ano kwrwi. Hwnkhe boti twlangnai. Twlang thango ang ba sel rok tei abo rwkha. Hwnkhe ulo ani bwsa hwnkhe ulo o selano phuru hwnkhe lengwi thangkha thwi. Hwnkhe o jaga buma bo kapkha, hwnkhe ang bo nuk mokol bai thang sob somoi bo bai se tongmani jinis hwnkhe ba hwnkhe chwng suti naitugwi phaikha. Hwnkhe nogo ton phaikha, nogo ton phaiwi nai hwnkhe swtwi man kom kom khe swtwi o. Hwnkhe kom kom khe swtwi o, hwnkhe ulo khe bokhok kisa boni swtwi maya hwnkhe ba poriskar khe. Hwnkhe swtwi maya poriskar khe, hwnkhe aboni pore khe tamo khlai ba, ochai bo nai rwkha, ochai bo nai rwkha, naimani nukjago buiko mwtai kotor rok bacha ta. Hwnkhe ulo khe tamo khlaina GB twlang thangkha. GB refer ri rohorkha o jaga Bisramganj ni, refer rwui naikha o jaga. Hwnkhe waisa achaima sogwi ya kho. Hwnkhe ba o jaga. Hwnkhe ulo khe saline telen rwkha, rwui nai, rwui nai. Ba bo oxygen rok rwkha bono, rwui nai ulo khe bukhuk twi rok, bukung twi rok phena phena khaikha, khainai ulo lengwi thangkha. Mane saline rwmani pore bo bukhuk twi thwi phaiwi, o phena phena phaiwi bo lengwi thangkha. Kungphun sawi manliya hai da. Bo a bukhuk abo dada hwnkhe, oxygen dada hwnkhe borok mokol khe philogwi tongo. Mokol khe philogwi tongo na? Mokol philogwi tongo. Soyong ang nugwi tongo, ang se o jaga tongnai, bo ani bwsa pran thangma ang bo sai. Aswk kok. Acha, nini bwsani boyos hwnkhe bwswk wngkha? Ani bwsani hwnkhe 21 bosor running cholto. Bo bwswk jora rok porijak? Bo da 12 jora porijak. 12 jora. Hwnkhe bini mung? Somorjit. Somorjit. Tam kami kwlai? Mo khe Noyon Sodor Para. Ha? Noyon Sodor Para. Noyon Sodor Para na? Somorjit Debbarma na? Khapangni takhuk tei bukhuk song. Tini Somorjit ni kopalo ba tamo wngwi tini bini bo je hai khe tamo pap khaima tongkha na, je bo tini kaijakmani 3 mas kaiya kho. Tini bini bihik bai bo bo ma tongliya. Kaham khe je bo bini bwkha bo, bo uansukmani tongna je songsar khaui bwsa bwtwi bai khe kaham kwrwng khe nukhungo family o choli thanani hinwi. Abo se tini bini uansukmani kwrwi kha je uphiliksa hai khe se kwmai thang sio. Tini bini langma se soi thang sio. Phadi abono hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng bini je logi song ba borokni kamini borok bai chwng kok saui nailainai bini beparo tamo bomo hai. Hwnkhe nai tongdi khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng borokni kamini borok bai thaisa thainwi kok saui nailainai. Phadi hwnkhe chwng borokni kamini borok bai thaisa thainwi kok sailainai hinwi kha khaio obo borokni nok gana gini borok wngna je Somorjit ni beparo borok bwswk jora twi tamo bomo hai chwng saui man, abo chwng saui manlainai. Acha yong, Somorjit thwimani to belai no uanama misingcha je patimung pati thangkha. Tini kaijagwi bo kaijakmani bo 3 mas hai se kho bo. Je 3 mas hwnkhe no je bo samung khaina bagwi phatar haste o thangkha, je rang puisa ni bagwi, rang puisa problem ni bagwi. Tini haini bagwi bo phatar haste o thangmani tai se bo langma bo choi phaikha. Je nogo phaiwi bini sak hamya phatar haste o thangmani pore je tini Tripura phaiwi sak teibo hamya barite barite tini doctor bini guardian rok twlangmani pore bo bini langma choi thangkha. Abo bwswk jora twi bomo hai nwng tamo bomo hai khe nuk je Somorjit ni Chwng to ang bo buile wngya bini nana no, tophano ang bai nok bo kisa hachal. Hinkhe chwng tabuk bono kisa hamya ayang thangkha aswk khanao bahai wngkha bo chwng saimaya do ma sanai kok kok do. Hinkhe ayang hospital thangwi Tepani hospital thangwi nai nogo twi phaikha sabo daka dara no khe naidi khe phai nai phaikha. Hinkhe bono phai nai phai bo aphuru kok rok manwi tongo hinkhe tai tam tam khe tuphaikha hinkhe borok mohai wng hinwi leng para o kok saimaya wngo hinwi tuphaikha hinkhe tai biyang twlang sini nogo khiklai tongkha. Tam khe tanangnai chwngno refer rwo twlangdi hinwi. Hinkhe bumarok bwsala saka hai hinwi. Abo saline rok se lengo hinkhe twlangna muchungliya. hai bwsala saka. Hinkhe tongwi bo khi swtwi phaiya wngkha. Bo jaga maniliya. Je ang nukma jora twi borok bai lomwi tongya no ayang hachalma. Hinkhe GB twlang, oro Bisramganj twlang twlangmani oro narwkya bwle. Hinkhe refer rwkha ayang twlang nai ayang twlangkha ko. Aikheno thwikha chwng thangwi bo nukya, thwikha hinwi khna khe phaikha aswk. Bo agi rogo kamini borok rok bai kono walaijak ba nisa rok omo hai rok khe da khai? Ehe, omo hai bini abtwi le kwrwija, bo hai kwchang kwchang khe tongo, kok se chwng swngkhe se bo sanai, chwng swngya khe bo saya. Abtwi nini biri tiri kwrwi nini. Mane joto baini kaham khe tongo ta na? Kaham khe tongo. Iko ani ang bini abo khe ani busuk ayang tongnai, mo khe ani dara kotorni busuk. Ani gana. Omo hai ta na norok nok kaisa ni borok no? Nok kaisa ni borok. Atwi kwrwi bo. Bo nogo tongphuru rogo je phatar haste thaya phuru tamo kam rok khaimani? Kam rok khlaiya bo bisi, bono kunsu pansi khlaiya bini bo hachong. Bongni nok nukhungo tamo khorok cholwi tong? Bini babu kisa phano kwrwi bwlwi borok. Buini thani robo raisa jago. Robo rok raisa chai tong jago. Bong jaga sompoti rok kwrwi ya? Sompoti kwrwi nok kisisa kanisa tong tai hinkhe mo aswk nok thai rok. Aswk no na? Hinkhe tabuk kisa kaimani khulok ya kho taklai khulok nai tongo aswk. Rubber da? Iko oro no kisa se. Nini mung khe? Ani mung da? Sorry. Ha? Sorry. Sorry Debbarma. Aswk no? Aswk no ang tai. Aswk bai. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na je tini Somorjit ni bini buma buphani khuktwi je bini ma babu song tamo kok kwcharkha, tamo hwnwi sakha bo thwimani bisingtwi srai srai sai khwnarwkha. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song ang ground report phaijak Kubui Langma TV News Entertainment ni wngwi Joel Debbarma, norok puilani simi paithak jora nai tongma bagwi norokno belai belai hambai je borokni nukhungni wngwi norok kisa tei borok obo bo koi sahoro norokno je borokno borokni nok nukhungo belai kheno rang puisa rokni teibo problem. Belai kheno phaisa masa khe phaichingni machaya Tiprasa rok bwswk le gwnang tongba. Koijon le tini rang puisa gwnang tongba. Taisa chwng khwnai mankha borokni ro, borokni nok nukhungo jaga sompoti borokni omo hai bo kwrwi. Buini hai kheto sompoti ba rubber rai chanani phano obo hai porjonto borokni kwrwi. Hinkhe borokno phadi je mansak chubalaiya norok khoksa khoknwi kisa borokni bagwi chuba horjadi. Hinkhe ang tei bisi kok saglakha, ang Kubui Langma TV ni wngwi Joel Debbarma, norokno puilani simi paithak jora nai tongma bagwi norokno belai belai kheno hambai.